Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv los saum no kuv yuav los qhuab qhia me ntsis tus phooj ywg muaj lub YouTube hu hais tias Hmoob Tshaj Xo TV na. Tsis yog koj teeb meem, koj tsis paub, koj tsis yog tus nyob rau hauv kuag koj tsis paub na. Koj tsum tau lawm phooj ywg lawm. Ib sim neej no kuv tsis tau pom dua ib txoj cai hais tias ib tug neeg mus deev mus ntxias luag poj niam, mus haub luag poj niam muab luag tus txiv nrauj, yuav muaj ib tug neeg mus tsa cai mus pab tag npaum ib yam koj ko lawm yawg. Raws nag hmo kuv pom ib zaj video koj tso tawm na, muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Amelikas nws xa cov lus tuaj rau koj hais txog ntawm kuv tus poj niam tus Hmoob ntawd. Kuv noog nws hais yog lawm yog, tiam sis yog vim li cas koj ho yuav ua zaj ua ntxeev npog tus ntawd tawb quav? Es koj tau dab tsi? Kuv poj niam raug luag haub raug luag deev raug luag ntxias, koj zoo siab heev puas yog? Koj twb pom ua ntu zus saum Fev saum YouTube, luag tej xov xwm uas poj niam deev hluas ntes tau tus hluas ntawd lawv muab ncaws cuag ncaws pob xwb lauj. Kuv es kuv twb tsis tau ua li ntawd na. Ntawm no kuv tsis hais kuv feem xyuam na, kuv hais ntawm kuv poj niam thiab tus ntawd feem xyuam na. Kuv yeej paub tias kuv ua txhaum rau kuv poj niam, nws thiaj mus ua li no. Tiam sis yog ib tug txiv neej yawg txim txiaj tiag tiag, nws yeej tsis ua li no na. Yog tias thaum wb sib nrauj tag nws ua li no kuv tsis hais os, yeej hais tias thaum wb twb tsis tau sib nrauj nws twb yeej tuaj deev tuaj ntxias kuv poj niam ne. Es tsis no koj tseem mus tsa nws cai, koj tseem pab nws, koj tseem tuaj nws tos thiab. Koj tseem hais tias tus txiv ntxawm Hmoob Mes Kas ntawd cov lus hais tsis yog lawm. Yog koj xam nyob ntawm koj tus kheej ne, koj tus poj niam raug luag deev luag ntxias ne, koj yuav hais li cas? Los koj tseem mus tuaj koj tus poj niam thiab tus hluas nraug tos hais tias nws ua yog lawm no mas, hnub raug kuv Tsheej Muas koj ua li ntawd rau kuv. Ua YouTube zoo li ko xwb los yawg. Yog koj ua YouTube koj ua kev ncaj kev ncees, koj tsis txhob muab qab tes ntxeev ua qaum tes, qaum tes ntxeev qab tes. Kuv xav tias koj tej zaum yuav ciaj ntev os. Ho yog ib tug neeg zoo li koj ko xwb, koj lub ua ntej koj twb ploj lawm, koj tsis tau txaus siab los? Kuv hais koj na, hnub no txawm kuv tsis nqis tes rau koj los yeej yuav muaj lwm tus nqis tes rau koj na, kuv yeej hais tiag tiag na. Koj txhob xav hais tias vim txheeb nyiaj YouTube koj yuav ua txhua tsav txhua yam. Ib tug neeg muaj txim koj tseem muab nws lub txim ntawd ua qhov hais tias nws yog ib tug zoo. Kuv txaus luag koj tshaj plaws lawm, kuv saib koj tej video na. Kuv tseem hnov koj hais tias koj tseem xav pab nws ua YouTube thiab no lauj. Kuv Tsheej Muas kuv hais tias hauv ntiaj teb no, yog hais tias tus twg ces kuv tsis hais, yog tus yawg Hmoob ntawd tawm tsis tau ntsej muag saum YouTube. Hais no rau koj, tsis tas li ntawd xwb, kuv keem kauv koj, yog tias txij hnub no mus koj tseem tsis tseg, koj txoj kev liam koj, koj txhob tu siab rau kuv na. Koj yuav tsum pom kuv ib yam li thaum koj ntsib kev txom nyem me. Ua cas ib zaug no kuv lub neej raug lwm tus rhuav, koj tseem mus tuaj tus ntawd tos, coj los hais nws qhov zoo, cas nws qhov phem koj tsis hais? Es ib tug neeg mus deev mus ntxias luag poj niam kom luag lub neej tawg tag, es koj tseem mus tuaj nws tos thiab, es koj yog tsiaj los? Kuv noog tias koj puas yog tsiaj na? Koj yog ib tug neeg ua YouTube, koj yuav tsum muab txoj kev cai ncaj ncees. Koj tsis txhob lam tau lam ua na, kuv hais rau koj. Koj twb ploj ib lub ua ntej lawm, koj tseem xav ploj lub no thiab los? Nej tej YouTube koj quav dev dhau, kuv tsis xav nqis tes. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias, yog hais tias koj tseem ua tib xeem cov video zoo li no, koj txhob tu siab rau kuv Tsheej Muas na. Kuv xav tias koj yog ib tug ntseeg ib yam li kuv, kuv hwm koj. Tiam sis hnub no kuv saib koj ua tsis yog lawm na yawg. Kuv saib koj muab ua dhau cai heev na. Koj muab xam yooj yooj yim hais tias yog koj tus poj niam raug luag haub raug luag deev raug luag ntxias na, es saib koj puas yuav npau taws, koj puas yuav ntshav siab xwb mas. Ua cas hnub no kuv poj niam raug luag deev raug luag ntxias raug luag haub, koj tseem yuav mus tuaj lwm tus tos, koj saib tsis taus kuv. Koj twb zoo xav, xav kom zoo na yawg. Kuv hais tiag tiag, hnub no txog kuv Tsheej Muas nej muab kuv hais ua dev ua npua. Nej muab qab tes ntxeev ua qaum tes, qaum tes ntxeev ua qab tes. Nej xav, tam sim no Los Xyooj yog tus uas muaj txim loj tshaj plaws rau kuv lub neej na. Tiam sis nej tseem mus tsa nws cai, nej tseem hais tias nws yog tus yog. Yog nej ua li no kuv xav tias ntshe peb cov Hmoob ntshe muaj cov ua deev luag poj niam coob tshaj plaws na, kuv hais tiag tiag. Ntawm kuv tus kheej kuv hais tiag tiag na, txoj kev ua hluas kuv yeej ua tiag. Tiam sis kuv tsis tau yuav mus daj mus deev luag ib tug poj niam hais tias tus txiv tseem nyob ntawd lawm. Ua li no nej twb hais tias kuv txhaum, ua cas Los Xyooj tuaj tham kuv poj niam, kuv txoj sia twb tsis tau tu, kuv qhov muag tseem ntsais pliav ntawm no, cas nws tuaj tham kuv poj niam, nej ho hais tias nws yog tus muaj cai? Koj xav ntawm koj tus kheej saib, koj ua txhua yam yog vim dab tsi? Koj txais tau dab tsi ntawm Los Xyooj tiag? Kuv noog koj, nyiaj los? Los yog koj txais tau cov view ntawm Los Xyooj los na? Ua YouTube es yam ua phem tag npaum no koj tseem muab coj los khwv nyiaj, koj tseem muab coj los qab tes ntxeev ua qaum tes koj coj los khwv nyiaj, koj tsis txaj muag los? Tus txiv ntxawm Hmoob Mes Kas hais yog lawm, raug rau kuv Tsheej Muas xwb na, raug rau nej cov ntsej muag koj ces nej muab nws tua ntxov na, kuv hais nej na. Nws twb yog tus deev tus ntxiag kuv poj niam na, nws tseem haub yuav muab kuv tua na. Kuv tus kwv hu xov tooj rau nws xwb na, nws tseem kwv ib tug qw puag tim tsev ub tuaj na, tuaj nrhiav kuv tus kwv puag tim tsev, nrhiav tid kuv tus kwv tsis nyob tsev, tseem tuaj nrhiav kuv ti nkaus hauv kuv tog tsev no na. Ib tug neeg coj zoo li no nej tseem qhuas tias zoo los? Nej xav saib, koj sim xav saib tus phooj ywg, koj ua YouTube koj los tsa cai ib tug neeg txhaum no los? Koj los ua YouTube koj tsa cai ib tug neeg muaj txim li no los? Kuv yeej paub tias txoj kev no yog kuv yog tus qhib ua ntej, kuv yog tus xyuas ua ntej, tiam sis kuv tsis tau mus tham luag poj niam na, kuv tsis tau mus deev luag poj niam, mus haub luag lub neej kom tawg ib yam li Los Xyooj na. Kuv hais no rau koj, koj yuav tseg ces tseg koj txoj kev lim hiam koj na. Yog koj tsis tseg kuv teem rau koj 10 hnub tom ntej no xwb ces koj ploj xwb, kuv hais no xwb. Kuv tsis tseg koj lawm. Yog koj ua li no ces cov tib neeg uas siab lim hiam ntais ntuj yuav npaj cos mus deev luag poj niam ces kuv xav tias yeem hnub yeem coob xwb na. Peb Hmoob yuav ua cas tu tag tej plaub tej ntug no nej xav? Tej plaub tej ntug leej twg yuav ris mas? Koj puas ris tau mas? Ua cas yam zoo koj tsis tuyên truyền, koj mus tuyên truyền yam phem dab tsi? Ua tib neeg nyob hauv ntiaj teb no, txoj kev txoj cai muaj nyob ntawd, tsis tas txog koj lub qhov ncauj koj kho. Tsis txhob vim ob txheeb nyiaj YouTube koj bất chấp mọi thủ đoạn li koj. Ua neej nyob na, tsis tau txog koj xub ntiag koj tsis paub xwb na. Hnub twg txog koj xub ntiag sau sab.